Yuh like that? Nah, all the other stuff, nah. I love that. Jesus. It's not strong, it's not overpowering, it's perfect. Let me take some. Good stuff? Oh, what? That's really good. All right. Like ginger in it? And yeah, man, we have a, you take, wow, I can tell you when the medicine. No, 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 no. No, mi nuh want yuh, mi nuh want yuh secret, yuh know, mi just like, the blend, it balance well. Yeah. And then after it balance well. Make it sit down a little bit and marinate. Mi love it. Really good. Mi love it. Love it. Yeah, man. Guys, see deh, dem have everything. Food, pudding, sorrel, natural juices, everything. I just everything nice. Everything, the vibe, everything. The people dem kind, if yuh come here and then just have to buy a free sorrel. Life nice. Life nice.